neli tongsekot pen pherangke amei neli boha along mate neli hem along kachopha nangkok alam aputhak lake penap hetjong Karbi Anglong Today along neli kethekpon long, Thengbeng Engleng, Dhoneswar Bey, lapen Binong Engleng, lapen Arya Sangho bang throksi atum. Hadak KKCA Inglongkiri havar amei aputhak alamsi alanglitum pherangke amei pedolo. Lapen neliphan halapu alongri, halapu ahavar damlo pulotangte mo pene penadet, mate neli pran nang-endet pusitame pu-ansi alanglitum kaningje, lasi lake isi Karbi akhei angbong ke lake ningdukpik alamlo. Laso apotsi neli tongsekot pen pherangke amei chopha nangkoklo. Athe neli ta monit pena lapen Karbi. Lasi neli puji abang lapu helo. KKCA Inglongkiri havar amei along kesengdam ke 2019, 28. Halaso si nelitum sengdamlo March. Hadak sengdamsi longle sitame alanglitum si nang hadak arat atum rong 16 arat atum si rong asar atum si tokjir pen longle ta nelitum aphan havar amei atum pen nangpajirdun do. Lahai ta nelitum along tokjir alo do, asuhi do. Pen neli thang kachinilo hadak area amonit atum kopi koson one kamathatha. Hem nangji pulo CEM sir along hangpidamlo tangka poisa, CEM sir pen kimpilo. Ako JCB patong aphanta jo thom ni thom lata CEM sir pensi tangka maha ta neli hang choningri pidamsi, akeng chordom hop pensi neli tangka maha vanlo, pastor pidam. Haladak pai ingkai chenlo, langme-olo, football field dolo, pathu adim JCB patong pemelo, langmesen. Ane non aphi kopi koson pene neliphan sitame komat pen koson pene halaso ahut ke neli akaprek kaprek anim pen tame chedebet pikpik. Halaso pen ajok neli ta isi akesung phodetlo. Lake majok kachinilo. Halaso akesung ajoine pen penap laso alam ta vangchui. Thengbeng Engleng atum lasonsi ningjelo. Je chiklo jon pho throk si jail kedo pu. Ta neli chiklo jon pho throk kali, lake government nangtum law and order along. Mate dak Diphu tebokhet dak damlo tangte chinipo. Mate neli dak biodata neli along do, chiklo jon ko-an si jail do ma, ko-an non case dolang ma ave ma neli along si dolo. Case avelo lake. Halaso pensi jutkoklo. Ahok he alam pen ajoine si neliphan phatek nangbenglo. Anke hadak press media along sitame halaso alam kipu ta arloso aphan pephung pachek pachak lam karju pu ta ave. Ahok ma nahok ma ta arloso aphan ta arjuje. Ako alam ta lake fake. Jongsi choklemvek pulotangte medical examination, medical report along ke klemlo pu. Halaso report klang itum pinso atum a-sperm kalitangte arloso pen kachepho, a-ok avi chepachoi, halahai sitame klangji apotlo. Ta non ke lahai ta klangkle. To ajali chethan ta hala abang kedamtang alamlo, lake non alam kalidet ke lam abanlo. Ha ningkan phli aphrang alam. Ta pini abang alanglitum lasonsi neliphan pulo je. Halapu area, halapu apirthe vanglo pote neli pran sitame mo pine pinadet pu sitame pu-ansi alanglitum nangpupo, lake neli lam lake thedung alamsi alanglitum kaningje, lapen lake neli alanglitum aphan ningduklo, methang Karbi akhei anim keperengji alam alongsi neli personal aphansi non ke nangkai-attack-lo. Neli si chini Aron Barim Amei, laso Karbi karkli kaphejo amei KKCA keseng pen aningkanvang, arnivang, ajovang, adapvang kaiketa neliphan nangpangthek do. Ladak Karbi anim kapangtang amen pen lone, mate laso KKCA keseng amen pen lone, laso sengse aphrang neli lahai chiklo KKCA pen jail pen angjokphlot chiklo jon pho throk throksi ta jok nangsorsa abang ave. Neli pran amunsin ta senglo, Guwahati along ta bongchin nang pudamlo. Halahai se ke nangsorsa abang ave. Ako non KKCA arong arong havar amei sengdamlo, rat pen porom puthi alam chethanlo, ako non nangsorsa duncheng. Jongsi Thengbeng Engleng atum nangsorsa dunji pulotangte KKCA Inglongkiri havar ahem me kaike ra hadak arat atum pedonang. Hadak arong asar, arup asar, akibi akithi, adon arap atum an hadak porom puthi pachethan hemtun pedonang. Havelson hem le me kai hem choknang pule chingvai pen dak le nangkai chok pu asonte mithupi ke la. Neli kechokche, neli lahai ke jongsi kechokche do putangte daksi nangkai-attack ni hoso. 2021 hosi me ta kai ni pulo, jongsi ahok ahak vek pote te non 2024 kekai ke kopi pulo. Halaso dak nelitum kuru kachipi ta dolang. Jer pen angjok plot si ako kurusar ta chuning si inglong kiri along program do apot si karkli nangtum aphan kuru man nangpilongledetlo. Pangrum-et si lake jer pen angjok plot si neli guru man hai ta hadak Tipur Chera ta anuttin akurusar aphan ta neli kipi pajir dam. Pen laso aphi sitame dak kove idamlo, panlo, jarlo. Anta neli non pini mathalo. Hala dak arat ajoine, neli hem neli ri hadak ave. Pen neli laso alongle longlo seta, ba laso alongle le non hadak hemtun ne parjap tang ta hadak Welson Tisso ahem hadak ave. Pen hadak hemtun dam ta kam ta ave. Dak neli methang ahem dolo, neli dak chedobomlo, rengmebomlo, choklembomlo. Penang nangkasorsa atum nangsorsabomlo, neli keklem nangji akam ba neli cheklembomlo. Ta non kachetheklong abangke, mane latum arlo arlo pen kachesik tang dolo. Mane neli nane hithi kedam ho inutvet pulo tangte, nane pen apamep chokpo. Laso ta target alanglitum along do-etlo non, phere meme ang ang chetheklong. Alanglitum lake Karbi Anglong Today News along si kaningje lake lamso kali. Mo pene penadet pu tangte puke. Neli phere tu kalang. Si alanglitum aphan nelitum law and order aphan nelitum report pipo. Lake action vek nangpo. Lapen neli la Inglongkiri KKC havar amei keseng dam pen neli methang apran hadak chipi damdetji aphan kali. Hadak arat atum jongsi rong isi pen hemtun dolo pulo tangte, rong arat atum aron barim atum ta asap o methang Karbi anim aphan rengpo pusi neli mathadam. So ajoine si neli CM sir along ta kepon. Lapen CM sir athengno, alangtum apharman pen lamhoi pidam ret puke chobai. Nelitum along video do, neli along non ta video ta do, nelitum along KKC Tripia group along ta laso video ke jui jaman pin, ta lamhoi ave. Je Juni Timung MAC sir abang patta keklemji aphan NOC nangpidundedet, lasi laso apot pu Juni Timung pen an lam nangningjedunlo. Neli pudai abang ke non laso la-an alam kisi lai methang anim rokom aphan keklang, alang ta aron barim, ili ta aron barim, aron barim angbong si lapu-an alam keklang pote laso alongle abang ke pini pen abang ke nanglitum Inglongkiri Sport Committee atum cherai vek non. La-an nangtum jongsi pene pote. Ta neli pudai ke ning duklo. Longle nangtum alongle pulo tangte lake sorkar alongle, sanctuary wildlife lake. Na nanglitum alongle ta kali, KKC alongle ta kali, lake council alongle. Council asor si decision po je komat aphan si laso alongle pinai ma pinangne ma ke. Lake reserve. Forest pen kaparlo pon si la sanctuary wildlife lo lake. Hadak nangtum non KKCA ahemtun me kai choklo. Pen angthek nangpaklang tha pu. Lasi angthek nangpaklang tha pute neli hadak arong amonit kali ke. Hadak arong atum si vanglo, rong asar atum vanglo, a committee atum vanglo. Me kai chok, aso ahut a video nangpathailo, photo nangpathailo. Lapen a banner tame plok et, var et, ingsek et, hadak plok jok. Lahai theklonglo. Lasi lahai ke pachobai ke kalilo, non langdamtha Inglongkiri KKCA havar amei along chijinso meme hem kimlaplo. Sangkhap kipi vek rong la netum than do-an aphan si karkli adim anta hem chikim-etlo. Ta choklo he, nanglitum Inglongkiri Sport Committee atum klem peme non, dam peme non. Karbi angbong chingkri nangne, chingchat nangne. Neli ke chokche do pute ho 2021 ahut si nephan ingsai dun nangji apotlo. Neliphan double, triple, four bur a case nangpidun aret nangji apotlo. Sitame halaso ahut nangtum ingsamri. 2022 jer pen nangjok, halaso ahut chiklo jon pho li, chiklo jon thom pen jer pen nangjok, product free tame nangtum nangpupe. Neli laso dak ko-an one press media dam-etlo, ko-an one meeting bi-etlo. Ta pini arni complain ave. Non 2025 lata tumi tumi di pensi complain nangpidun. Hadak hemtun kimpo pu amen arjulong tanglo. CM sir patta pipo pu kaningje apotlo. Lasi Karbi anim aphan alangli chak ingtungte. Alangli kopilo ne akamatha do, alanglitum ari asangho pen kamatha do che. Hadak arat atum aphan development, hadak kapa-development ji aphan aning hanghe. Pini dak nangkelangdun, pherangke amei along nangkelangdun, Karbi Anglong adangpi, Karbi ariso ejang aron barim atum an kaprek kaprek adhorom tame, laso alam pangsir tame, pangchap tame. To neli chokchedetlo pulo, chikrong, chikubirlo. Sitame halaso ahut si nangpudun nangji ke. Halaso ahut si pressure nangpidun nangji ke. Halaso ahut si alangtum pratibad pu ason athak si alangtum neli pharman pen protest nangji ke. Hata halaso ingsamri. Non pini an, ningkan phli pho phisi, non ke lam pachepulo. Si alanglitum abidi heno dak, kamatha heno dak, a-thinking heno, a-structure heno, lasi neli mathai abang ke, chepathi jengjang, chemintor jengjang, chether jengjang jang abang ke nangne, la longle phelang ke arnam si kekim kerang longle lo. Nanglitum pima develop ji akam thek an nangtum Inglongkiri Sport Committee pen cherai det non. Netum ke lam kedo jengjang jang abang ke nangnelo. Lasi neli kadokave anta klardak pen than abang ke lahelo. Je rat aphan press meet do, Karbi alam theklo pu amat lam paipe ningje varet ke athon rori detji. Lasi kadokave anta neli choningrilo. Alanglitum press meet kedo ke lake pachobai alam. KKCA a-signboard plok joksi sak hahap havar amphit lake Chandra Tokbi. Bang nangkethan hadak atum vangsi. Pen neliphan malon, te neli hadak neli longle ave, ne phelang ave, ajar ave, neli Central Committee. An havar ke-ong ke havar 70 sose atumi hata longji ta KKCA havar sengdam ke. An havar ke-ong neli along tin neli hem neli ri do ma inquiry kuri tha neli lahai cherai dun tapte. Hadak arat atum aphan lo pu kemang pilo, Charhepi ahem do padonang, Kurusar ahem padonang pusi pulo. Hadak Karbi aron barim atum cement pachethan nang pusi pulo. Non abang ke hala isi akechokche, ha kedamtang ahut akechokche pusi non anta pereng ver latum abang ke. Si alanglitum along Arnam Hemphu Mukrang Iphu Inglongkiri Arnam alanglitum aphan padiya nang, alanglitum aning mo arnisi chikirlaji mene. Ta neli kamatha dun neli akemang dun abang lahelo. Karbi aron barim apharman mate Karbi Kurusar Chirong Amei pen akemang dun neli kongchun abang pensi arpu dobomlo. Pen neli le dak KKCA along kedodun, phatek pen joprot pen kedodun bor-i-lo dali. All KKCA havar amei atum si puthot neliphan nang welcome, nang hangthu, manpeng pen ata bong chanam pu arnisi neliphan nang. Neli le kachithi dun kali. Neli hem, neli ri do, neli ri, neli keng tekok ke, neli auto le chobek achok. Ba kaprek kaprek sai amo neli dokan le bidun achok. Ta neli lahai rat atum hadak KKCA atum nangchiningri ajoine pensi non thai. Pen non neli si angtong rat athengno keponbom ta KKCA along arpu dokok ajoine si kepon chot. Pen ne rong along amekar chot puson te neli lahai klem ta klemkle. Ako la-an alam kekai ma chepadorot masi arjuver ingpo mati ho. Non abang neliphan nangkether nangkehap dokok apotsi neli Superintendent of Police pen chenglo. Angsong akangtui, DGP punon, IGP punon, ta ba High Court an sitame neli chesik do, je lason abang chether thedet nangji monit Karbi Anglong lo tangte. Lasi alanglitum neliphan nang target thedung do, lake neli ning duklo, lapen neli KKCA Inglongkiri havar amei along aphan abang ke, hemtun aputhak abang ke, neli pini pen abang ke alanglitum aphan forward detlo, pidetlo, mane alanglitum alongle pu mati, pachen thudet na, neli thang chine bang nangpulo lake netum longlo kurupo, dak JCB pasur nang, la-an achirilo kurupo, pu arni kevang neli hem vanglo, hadak arong atum si kevang ke. Hadak arong atum si kevang ke. Montri pen chenglok, Lodep pen chenglok, hadak Kolom Sing Engleng, Babu Sing Teron. Lason thaksi Bidai Engleng, Jensing Engleng, arong as dak chethengno nolo ahem adung dung lo mati. Ansi hala longle CEM sir along longle kehangdun, hadak interaction program along ta lata arong amat lo ke. Te area pen masi hadak longle nangji pusi kachohangdun ke ante. Neli dak ke neli si kehoi kemai lason ave. Hadak arat atum si bang ahem ta kimlo, neli tangka maha pidunlo he, nangtum chikimi pusi kerapdun. Lason neli ha Dorduli anta rapdunlo. Halang hapu West Karbi Anglong ta. Nama program ke KKCA dui petang te neli methang tangka ave ta CEM sir along te EM tulo, MAC tulo kalite ko mane self help group along ta me ram pidampo. Non ta preng arvak vak do. Sound along, sound system ke ala KKCA amei bhari bhari thedung thedung kedo along ta non ta 1 lakh 2 lakh apreng do. Neli methang si ahut pen non rampi si adhot hai pibom. Ta pu self help group along ke preng arvak vak lo. Kaita neli hem apreng tangka maha kolo. Kaita nanghang. A KKCA flag ingsek-et, a banner ingsek-et, a KKCA poster ha ali parai varam-et, lason putangte koplo jakong thurham kachingvai ke. Ili non lamthe share ingtung he. Ta. Atum itum pherangke amei kani pon along ke nangkarju do he. La sai hem kai chok pot wa pu paklang nangji. Jongsi paklang lek thi tangte diang chong nangji pusi pula sup tak lo pu ke. Jongsi alanglitum a proof nangpaklang thekthe pulo tangte, neli ke pu abang ke alanglitum pima pu ta ning ha. Pima kangsai ta chok. Ta neli along ta proof do si kaningje. Te laso ahem 2001 pen non 2004, 24 an ruridet ke ante, hem chikim kedet ke ante, te pi apotlo te non hem kimreng? Kopi apotlo non ake KCA hemtun avedet ke? Dokok nanglang pulo le. Alanglitum si pripre pulo tangte, alanglitum jongsi kaike pulo tangte, non ke Inglongkiri Sport Committee pensi pavirdetlo ke laso hemtun ke. Chak thekthelo la, lake KCA aphan latum notice tokjir pen nangpale ta avedet ke. Te laso hem non ta arjap ta nangpo ke. Rong angbong, hemtun kangthir, hadak bong do, arnam abong do, bongchin do, sakhi huidi do. Sangkhap pa pivek adim ho suhut. Karbi Recho nangsunvek hadak. Non chevoi-uilo. Netum kachinghon nei hala achu kachevoi arecho Ramsing pulo bon amen. Ramsing Ronghang te achu kachevoi arecho ke. Kalanglo. La Ramsing Ronghang ta nangsunlo. Habe Mutia, longri asar, rong asar. Hadak joni nini ta mei dolongveklo ke. Laso aphi ta non aphi ta dobomlang. Tangte laso isek ke choilo. Latum doklip ke. Nonke alanglitum longle araki lo, phelang araki lo, hadak hem rit kechikim araki kedo pusi la-an pini ke KCA hemtun pavirdetlo ke ante. Alanglitum kaike pote ahemtun nangpaklang o. Ahemtun dak arjap ta non, football kekhela adim, JCB kepatong adim an nangpaklang thu non. Non penap penapdik langdamtha, non amat ta langdamtha. Hadak ke nonke hem kimlaplo ke. Komatlo hem kekim ke? Karbi Anglong Rong Asar Amei along dak secretary ne president hala Chandra Tokbi lake hem me kekai adung si kechikimlo. Laso adung arai anta komatlo hem chikim er ke? Notice nangpale nei le ke KCA hem pripo. Ke KCA hem me kai chokpo pu nangpale nei le. To komatlo kekai? Te hala dak arong ke KCA Inglongkiri havar amei atum an hadak dak neli along kevang hem me kailo pu nangkethan. Ahok ma nahok ma pulo, langdamlo, ahok ta ahok, ahem ta avedetlo. Me kailo. Ahem me kai choli, kove rong ave non, kove rong ko-an ne ke nelitum along photo do, video do, lahai keklem kedam, news do. Pini lahai theklongledetlo. Sekarkli adovan ko-an nangkang ne kethe odak aningkanvang sekarkli pon nangpu kapanong iphu Inglongkiri adovan pen chenglok hala dak non adovan konatlo kedo. Hem apak si chikim-etlo. Lake non ek, non ho, ningkan isi angbong si hem rita chikim-etlo. Pan-etlo, pan plinlo, apirthe pen. Lake KCA adim pavirdet si hem chikimlaplo. 2001 si chikimdet nangji ke. 2022 si kimdet nangji ke. 2023 si kimdet nangji ke. Hoso cholo kim thekthedet. Ke KCA hemtun hoso ta dotan nang ke. Nelitum kuru atum aphan tiput chera anuttin aphan nelitum pe ri pen chenglok. Kuru sele kulak sele nelitum chipilong nang. Karbi adhorom ahutur e neli kali. Karbi adhorom, Karbi anim ahutur ketheng beng Engleng atum helo, Dhaneswar Bey atum helo, binong, lake binong Engleng ke, nalo sakuri keklem ke, electricity board lo long. Alangli inut thekser riser amonit pulotangte sakuri klemvek abang te lahai ajhamela along chiyok nangne ke. Buji chet pulotangte alangli chiyok nangne ke. Non abang ke ladak lam kedo theklong along ta MAC Johnny Timung ta neta, Johnny Timung hadak kachoro pon do, dak pen an nangcherapdunlo pusi pamui kaningje do ke. Si MAC Johnny Timung aphan ke lake amen ke-en pon tap pon pusi neli mathai. Alangli Johnny Timung ke aning thir-e, mesen abangphu, inut MAC lake. Ansi abang nangphardunve. Alanglitum abang ke, dak CM sir abang ke memorandum dak pidun long ke pu. Memorandum kepidun aphir la nelitum kechidun kali ke. Laso aber alongsi nelitum kechipu ke. Dak chiri hini ne do. Neli ke alongle ta punpe. Rat atumsi pu chiri hini do-i kurupo. Ako neli ke dak, neliphai nanghangpo lake. Langsuler havar amei nangsengthap ta neliphai nanghangpo. Dokmoka havar amei nangsengthap ta nanghangpo. Anuttin nanghangpo lake. Neli ke bang Central Committee pulo, neliphai nanghangpo, neli ke sengpo bang longle lahelo kurupo ta o pupo. La kali kurupo ta o pupo. Bang rat atum hadak atum kopima kepu hot ateng neli kroidunpo mati. Ko non hemtun pi kim nang. Wall kuri che nang, ring well hang nang. Council along budget chohangdun nang. Karbi atum aphan Rongker ahut, lason mesen atangka maha hangpidun nang, hemtun parjap nang, anuttin kurusar lindokpo, habe pinpo, recho, rong asar, rong asar, charhepi, ubokpi, kakre atum aphan hemtun hangpi nang pu kejapon neli henodak pe he. Non nangli FIR pi abang si chisik dam lo so kotha ka? Neli abang ke lason abang ke mo neliphan nane hithi kulat ta alangtum nangne ponchek abang pathilot tahai lo. Ako lake pivek nangpu. Alanglitum ta thek ansi alanglitum ta la law and order aphan chikipo, neli ta thek ansi neli ta law and order aphan chikipo lake. Ko neli ke ready lo, Alangtum aphan lake neliphan nangkether lake lamso kali, lamso kether kali. Press media along si nangkether. Pine avar kun pu ta kali. Mane aphan nangkethan un aphan vangchite thengrup de nang pule kipu ta kali. Direct lake mo pine penap lo tangte pu Karbi Anglong Today along si kaningje lake. Alangli ningjeveklo, nangkether binonglo lake. Mo pine penap lo tangte neli ke, neli hem, neli ri do, neli don, neli rap do, neli hem. Mo pine penap sungdetlo tangte lasi. Lahai abang ke DC office atum ta initiative nang-en nangpo. SP pen ta initiative nang-en nangpo. OC atum pen neliphan initiative nang-en. Mai chen pen jongsi neli ke KSA kacheseng dam along, meeting dobom along, kopine kopine pen jongsi neliphan, neli pran nang-endet pote adai ke Binong Engleng, Thengbeng Engleng, lapen Dhaneswar Bey, hadak Busing Kramsa ta do. Ba Busing Kramsa ne, Busing Kramsa ne hala tupi chikup chok hadak theklong. Tupi laso along anung karjap ren bang throksi. Hala ari sangho atum ta mo latum angbong pine bidi langno pen neli, nane ke KSA keseng dam along, nane hithi kulat kedam along, mo pine penap jongsi neliphan bidi langno pen jongsi pine pran imui nang-endet pusta adai ke madu ta kalilo. Nelitum APHLC pen chiphongpik, chiputot o. Ta nelitum pini arni an ta APHLC neliphan personally nangka-attack, nangkepathi jengjeng tu ave. Ta alanglitum abang ke nane pen nangchon tu. Alanglitum press meet do-i putangte 2021 si do-i lake ahok pen alang, 22 si do-i, 23 si do-i, 24 si do-i. Ta anat ningkan nat si damjuilo atum. Lasi neli lahelo. Pen hailo. Aron ateng pen neli non case ta hailo. Case ta jut-etlo ke ante. Lata non si jut kali ke. Ha, 21 amatsi jutkok ke ante lake. Te non ko-an lo ningkan pi-etlo jo. So dak ke KSA ko-an ne seng-etlo, ko-an ne amei dun-etlo, ko-an ne amei thai klem-etlo. Achu het ta aron bari mar muchi ro amei pilong neli si bongsi arnam kipu japon. Achu ning ta neli si angtong theng ke ante. Te neli pap le, halahai si nangpudun-i le. Laso aphrang nangpudun-i le. Non neliphan jata kalilo. La inut aphan pathilo lote ke KSA pavirdet nang. Lahelo target Thengbeng atum ke. Welson Tisso aphan pathilot longlo putangte ke KSA ke avedetpo automatically pusi a-target do. Neli chini ateng. Lasi alanglitum approve hang taprelo. Chiklo jon pho throk tho jar ja. Te la-an kachini pute alangtum tong jail nangthap thot ma neliphan. Kopine achar klem tong alangtum jail nangthap thot ma lapuson ne. Lasi alangtum lason approve kave alam si angkur pulong chini pin ardi kave alam si alangtum lam pai pin ningje barelo. Si neli pini ningdukpiklo. Lason Karbi angbong kachether kachehap lapu-an angdeng ron thama kapadoji aphan si alangtum ning hang. Me ke kai approve nangpaklang tha, nangpaklang the khidet te nithom tang apor nangpi. Nithom kali. Ghunta hini angbong pensi neli ke approve apaklang. Ghunta isi kali non si paklangdetlo. Me kai ke pulo tangte nangpaklang kolo ke KSA hemtun. Nangpaklang kolo ke KSA atum football pathuver adim he. Neli along a video dole, ke KSA atum football pathuver, nelitum nong HEP ver aphir dole. Non nalo do ke laso phir. Non nalo kove rong bak do ma. Hadak dovai katiki do. Monit atum amoi sodet ari sodet puthe pipi te lahai katiki lake 2023 si nelitum katiki dak. Te non nalo so pol ke do. Apirthe pensi bang nangpanpi-etlo, nangphurpi-etlo, hem me kachoklo, ahem phiti ta avedetlo, saphat tin. Lasi neli Karbi Anglong arat nangchiningrilo. Je chehoi chemai nangne. Kithi kereng ke neli ta lake chekhang thi pun-elo, majok kathipo. Ja thithe angko ahok kopima Karbi akhei along asin masat padover nang, lahelo neli kipu-i abang ke. Ta neli ke nangpo, song hamphang do-an nangchethanlo, kadokave nangchethanlo, je. Lapuson ne area vangri pu ke lake Thengbeng area ri lake. Longri asar ma Thengbeng Engleng. Rong asar ma Thengbeng Engleng. Binong atum he. Alang anta rong amekar chot. Lasi ne lahai alanglitum lason kaningje tap. Lapu ne nat vangri. Lapu ne longri vangri. Lapu area vangri pu. Rong asar le kaningje ta kali. Longri asar le kaningje ta kali. Lasi lason alangli rat asai kam klem abang. Neli ke birta kelong ke APHLC Jem Hanse a party along si alangli cherapdunbom pusi pu. Lasi laphan immediately action nangpo, alangliphan pini angbong members tame thanpet nangpo alangphan. Neli la complaint letter alangphan pai la APHLC Jem Hanse a party aru along si kedo pusi information longlo. Si alangliphan pini penap angbong tame alangliphan dak party pen alangliphan hek plot nangji. Neli ke lahelo kehang. Chol.